Kalau multivitamin? Multivitamin itu, nah itu kita punya vitamin sendiri kalau untuk di merpati ya dong. Nah itu Keluaran dari Royal Team? enggak. Kita keluaran merek Vitares ya dong. Itu setiap dia lagi istirahat, kan giringan minggu ini dia ngadu, dia kemarin dia istirahat. Nah kita tetesin terus. Jadi di situ kita harus basicnya vitamin B atau vitamin C? Dia vitamin komplit. Vitamin komplit. Vitamin komplit. Sahabat, jadi ini nih Jayabaya yang nilai transaksi sampai 1 miliar. Oke, sebelumnya saya pengen tanya, kalau perlombaan burung itu hadiahnya sekitar berapa sih? Kalau perlombaan burung sendiri itu total kurang lebih 150 juta. Jadi kalau misalnya ini hitung-hitungan ekonomi nih ya, misalnya dia menang 10 kali pun ya sudah balik modal ya? Ya enggak, dia kalau juara satunya itu perkiraan sekitar 40 sampai 50. 40 sampai 50. 40 sampai 50. Oh, berarti ini bukan cuma sekedar nilai ekonomi, tapi ada prestis dan kesenangan dan apa istilahnya kepuasan dari pehobi. Nah itu. Iya kan? Karena kalau dihitung ekonomi, jangan-jangan bisa juga tekor. Benar. Ya kan? Bisa juga dapat uang misalnya 40, 5 kali belum tentu balik modal. Tapi kita balik lagi, karena dia prestasinya bagus, buat membanggakan tim kita juga. Kalau ciri-ciri fisik, apakah ada, kalau fisik saja nih ya, ada perbedaan nggak kalau burung yang jagoan sama enggak, atau yang burung punya kemampuan lebih atau enggak dari sisi fisik? Kalau kita umumnya penghobi, kita ketahuan itu dari satu, ini kehalusan bulu. Coba dipegang aja loh. Dia bulunya itu halus, kayak sutra. Iya. Ya. Nah ini satu ciri-cirinya. Yang kedua itu dari regularnya. Ketahuan. Yang ketiga itu dari serapan dan capek udangnya lancip apa enggak. Biasa kalau capek udang lancip itu dia lebih kencangnya, sama dari empuknya, dipegang aja nggak apa-apa. Nah, dia empuk, dipegang itu empuk, enak. Iya. Nah itu biasanya menunjukkan ke burung yang kualitasnya bagus. Jadi dari nggak sembarang ya, nggak sembarang. Oh ini burung merpati gini. Kadang kita raba enak, kadang kerja juga enggak. Karena apa? Cara melatih, vitaminnya dan lain-lain, suplemennya kadang mereka enak. Kalau merpati lomba ini makanannya pada dasarnya makanan pokoknya? Makanan jagung, kacang tanah sama beras merah. Itu di mix aja biasanya atau Nah, jadi gini, kita tuh ada jadwalnya. Kalau untuk ini jam 4 sore itu jagung, jam 5-nya kacang tanah, jam 5-nya beras merah, setengah 6 kacang tanah, paling cuma beberapa butir. Paling cuma 5 butir, 6 butir. Kalau multivitamin? Multivitamin itu, nah itu kita punya vitamin sendiri kalau untuk di merpati ya dong. Nah itu keluaran dari Royal Team? Enggak. Kita keluaran merek Vitares ya dong. Itu setiap dia lagi istirahat, kan giringan minggu ini dia ngadu, dia kemarin dia istirahat. Nah kita tetesin terus. Jadi di situ kita harus basicnya vitamin B atau vitamin C? Dia vitamin komplit. Vitamin komplit gitu. Ada pantangan nggak burung dara jangan digini, kalau burung dara ini ya lomba profesional jangan digini jadi gini, apa pantangannya? Nggak ada. Kita sendiri nggak ada pantangan. Kalau secara umum burung ya memang secara umum burung kan ada pantangannya burung ya. Tapi kalau yang burung lomba ya sama aja perlakuannya sama burung-burung sama kualitas tinggi sama kualitas biasa sama aja. Sama aja. Cuman perbedaannya saya bilang perbedaannya itu setiap burung ini settingan beda-beda. Karena setiap burung ini karakter berbeda. Jadi harus tahu kita. Nah, mencari settingan yang itu agak sulit.
Saya mau tanya lagi, paling penasaran. Ini harga 1 miliar sama betinanya atau sendiri dia? Sama betinanya. Sama betinanya. Karena betina itu betina harga murahan. Ini pertanyaannya. Jadi bukan 500 juta, tapi 1 miliar itu ya sebenarnya harganya. Kalau betinanya betina biasa kan? Paling harga 100.000. Oh, I see. Jadi betina itu nggak ada arti sebenarnya Iya, gitu. iya. Cuman kenapa betinanya ini jujur ini betina kata yang pemilik sebelumnya dari kecilnya dia ini menjodoh sama ini. Jadi ini betina pertamanya. Cinta pertamanya. Jadi nggak pernah ganti betina. Gitu. Dan dia sudah mulai usia bisa nelur dong betinanya dikawin. Udah mulai bisa belum? Bisa. Pasti anaknya banyak yang rebutan ini. Telurnya dia bisa kayak gitu. Biasanya kan kalau jagoan begini telurnya udah ditungguin orang. Kita sendiri percaya kayak mitos lah ya, mitos. Di saat burung kerja itu janganlah pernah ambil telur. Jangan ambil telur ya. Janganlah pernah ambil telur karena pasti naluri dari si burung bapaknya ini pasti tahu. Sedikit banyak pasti udah tahu. Gitu loh. Pas kebetulan betinanya ini lagi nggak telur. Nah, biasanya nelor, udah beberapa bulan ini nggak nelor. Jadi ya udahlah aman dan telur ya gitu. Jadi kalau misalkan kadang ada ya lagi kita lagi viral beginilah, dia bilang ini anaknya Jayabaya, ini nih. Saya akuin itu nggak ada. Jadi Jayabaya ini belum ada anak kan, apalagi di pasaran nggak ada. Iya. Klarifikasi yang tepat kan gitu. Ya takutnya ngaku. Itu yang saya takutin ngaku kan, Karena warna kan bisa mirip atau apa kan gitu. warna mirip, pegangan bisa mirip, tapi kan sejarah yang kita tahu. Sama saya pengen tanya, kan saya dulu pernah piara burung dara. Kadang-kadang kalau kita beli catanannya terus nanti kita mandiin, kita jodohin sama betina lain. Ini memungkinkan nggak dia begitu? Atau memang nggak akan dipisahin sebisa mungkin? Selama misalkan dari betinanya nggak ada masalah, dia misalnya mau angkrem, di saat mau istirahat, ya kan, terus dia giringnya bagus, jadi kita mengusahakan selalu dia ini udah memilih jodohnya sendiri. Burung merpati di saat dia memilih jodohnya sendiri, otomatis lebih bagus dibanding kita jodohin. Ada teknik khusus nggak untuk melatih, misalnya khusus untuk Jayabaya atau semuanya sama? Enggak, sama Sama aja ya. Sama, kita mandi apa gitu. ya kita semua kita sama. Nggak ada yang kita spesialkan atau apa saja. Kita semua kita samakan. Kalau sepengetahuan saya sampai saat ini termasuk harga burung merpati yang termahal ya. Kalau untuk di Indonesia, Iya, ini termahal di antara klub-klub yang lain. Karena ini langsung jadi polemik dan buah bibir nih, wah luar biasa. Royal Team ini sampai melakukan transaksi satu ekor burung darahnya sampai sudah 1 miliar. Ada kemungkinan nggak tiba-tiba dibayarin orang jadi lepas mungkin dengan 1,5 M misalnya, siapa tahu kan gitu. kita kan ke penghobi gitu ya, penghobi. Nah sekarang gini, saya misalkan ada yang nawar ini burung, pasti saya tanya dulu gitu loh. Dia siapa? Bukan berarti, sorry ya, orang semua pasti banyak duit. Tetapi saya nanya gini, apakah dia hobi? Sayang gitu loh, burung ini hanya untuk diambil anak, ya dong, dan hanya untuk basarnya. Saya punya duit, terserah saya disimpan, saya nggak apa-apa. Jadi khusus untuk penghobi nggak masalah. Karena skill ini yang 10 tahun belum tentu ketemu sama burung seperti ini. Ya. Kecepatannya atau memang tekniknya untuk masuk atau tempat yang mengingat spot-spot atau gimana? Jadi gini, saya pelajari Jayabaya ini cukup lama, 1 tahun. Udah berarti. Udah dia belajar. Itu dari kasarnya dia baru prestasinya biasa. Dari di lokal prestasinya seperti apa, mulai naik ke tahap nasional, itu saya benar-benar pelajari sekali sampai sedetailnya. Gitu loh. Nah, ini burung kelebihannya satu gini. Burung lebih kenceng tuh banyak. Yang lebih cepat banyak. Yang lebih cepat banyak, ya kan ya. Cuma ini burung itu ya. Ya, berarti berpikir otaknya tidak. Iya. Yang kedua, ini burung setiap 2 minggu sekali itu selalu pindah-pindah kota. Jadi daya ingatnya bagus. Iya. Yang ketiga, ini burung kelebihannya kalau dia terbang di saat mau masuk ke kolongnya itu, ya, ini burung dia bisa jalan dulu tarik gitu. Jadi kalau burung saja dia, ya 2 burung dia lagi diadu, si Jayabaya ini bisa lepas dulu. Jadi start duluan. Kan dia kalau mau dikeber itu breed dulu, ya kan? Gitu. Sebelum di breed itu burung bisa lewat jalan dulu. Jadi tinggal ini. Nah itu kelebihannya, ya dong. Yang kedua,
kemejanya kencang. Apanya? Kemejanya. Kan dia gini, habis dari kolongan, Iya, kolongan. langsung ke meja. Iya. Nah, dia kan harus ke meja. Iya. Nah, ke meja ini diisi. Kencang, ada cc-nya. Iya. Tetapi ada yang lebih kencang lah. Ada lebih. Ada yang lebih kencang, nah, tetapi kelebihannya ini tidak disayangkan. Dia saat pendek ini melepas satunya itu ya. Bisa. Jadi kasarnya start dulu lah gitu kan ya. Start dulu otomatis burung lain susah ngejar. Dan itu instingnya dia ya. Otomatis. Bukan karena dilatih oleh siapa, memang udah. Karena itu kerjanya dia seperti itu. Dan Pak Robi itu sudah mengamati itu kan, kayak ini nih, ini calon the rising star nih, dia bakalan seperti itu ya. Terus Artinya memang kita nggak bisa dadakan dan instan tiba-tiba pengen beli burung mahal habis itu langsung lomba. Memang semua itu orang kalau lihat sukses kesannya enak. Iya. Tapi tidak ada cara mudah untuk sukses. Selalu ada kerja keras dan kerja cerdas di balik kesuksesan itu.